darlledu, mae dros 70 ohonon ni ddim yn talu drwy ddadledu, fel rhan o'n gyrch Cymdeithas yr Iaith i ddatganoli darlledu i Gymru. Mae'n sawl reswm yn hyn wrth gwrs, mae'r Sianeli Cymraeg 40 mlynedd ar ôl sefydlu, wel brwydro mes Pedorec ar Radio Cymru, mae gyda ni dal un gorsaf Radio Gymraeg a un sianel ddadledu Gymraeg dyw hwn ddim yn gynaladwy, mae eisiau lluosogrwydd o ran newyddion ac yn blaen o ran ble mae'r Gymraeg yn y cwestiwn. Does dim digon o ddeunydd ar-lein, felly'r cael codi ardoll i gwmnïau sy'n defnyddio ar-lein mae'n creu deunydd ar-lein yn Gymraeg. Mae technoleg wedi symud mlaen, dyw'r Gymraeg heb symud gyda fe. A'r rheswm am hynny yw achos bod y Gymraeg, achos bod darlledu heb gael ei ddatganoli i Gymru. Dwi ddim o ddiddordeb i Loegr i sicrhau bod system darlledu o werth gyda ni yma yng Nghymru. A gwed y gwir, mae o ddiddordeb iddyn nhw i bido. Ond felly, wel, dyna'r symud mewn gwirionedd, ond hefyd wrth gwrs mae'n fater o ddemocratiaeth. Mae yna bobl sydd yn siarad ar un teledu ni'n nghorau'r sefyllfa fyw ni ar y radio yn y car, sydd ddim clyw beth sydd wedi cael ei ddatganoli i Gymru. Does dim sôn fod addysg yng gyfrifoldeb a Llywodraeth Lafur ni yng Nghaerdydd, na'r gwasanaeth iechyd gwladol, dim hyn ddim yn ddemocratiaeth yn gwbl. Sut allai fe fod yn ddemocratiaeth bod pobl ddim yn gwybod ble mae dwy'n dylanwad a ble mae penderfyniadau yn cael ei wneud. Mae hyn yn hanfodol i ddyfodol ni fel gwlad ac i ddyfodol yn iaith ni.